Пурӑннӑ пулсан паллӑ композитор, Раҫҫей тата Чӑваш Республикин искусствисен тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Александр Васильев кӑҫал 70 ҫул тултармаллаччӗ. Ҫавна шута илсе ӑста музыкҫӑна астӑвакансем ун ҫинчен кӗнеке кӑларчӗҫ. Ӑна ҫак кунсенче наци библиотекинче пахаларӗҫ. Кӗнеке авторӗ Любовь Бушуева искусствовед 30 ытла ҫул паллӑ композиторӑн пултарулӑхне тӗпчет. Александр Васильев Тӑвай районӗнчи Тӑрмӑшра ҫуралса ӳснӗ. Мӗн пӗчӗкрен музыкӑна туртӑннӑ. Музыка енӗпе питӗ аталаннӑ ҫемьере ӳссе ҫитӗннӗскер, пӗчӗкрех купӑс каланӑ, баян каланӑ, тӗрлӗ инструментсемпеле питӗ ҫывӑх туслашнӑ ҫамрӑклах. Кайран Хӑй ашшӗ ертсе пынипе хамӑрӑн музыка училищинче композици класӗнче вӗреннӗ. Унтан вара Мускаври чаплӑ институтра вӗреннӗ ӗнтӗ вӑл. Ҫав кнеҫ ҫынсен ячӗпе хисепленекен паллӑ вӗренӳ заведенийӗнче хӑйӗн ӑсталӑхне ӳстернӗ. Унта вӗреннӗ чухнех вара конкурсра, ҫамрӑк композиторсен конкурсӗнче ҫӗнтернӗ. Александр Васильев нумай ҫул республикӑри композиторсен союзне ертсе пынӑ. Федор Павлов ячӗллӗ музыка училищинче тата Чӑваш патшалӑх университетӗнче студентсене вӗрентнӗ. Унӑн вӗренекенӗсен йышӗнче Лолита Чекушкина, Николай Казаков тата ыттисем те. Юлташӗсем ӑна тӗнчипе паллӑ композиторсемпе танлаштараҫҫӗ. Хӑй вӑхӑтӗнче Людвиг ван Бетховен каланӑ музыкӑра эп пӗрремӗш философ тесе. Ман шутпа ҫак сӑмахсене Александр Васильев та калама пултарнӑ. Мӗншӗн тесен чӑваш музыкӑра ҫакӑн пек питӗ паянхи нумай жанрлӑ музыка енчен Бетховен пекех Александр Васильев ӗҫленӗ. Кӗнеке икӗ пайран тӑрать. Пӗрремӗшӗнче паллӑ ҫынсен аса илӗвӗсем, издани ҫавӑн пекех тӗрлӗ документпа, сӑн ӳкерчӗкпе пуян. Иккӗмӗш пайӗ Александр Васильев «Искусство ҫинчен» ятлӑ. Ку изданине мӗнпе вӑл ҫак япала хаклӑ, ҫак издани. Кӗнекен издание ку таранччен пичетленмен статьясем, архив докуменчӗсем кӗнӗ. Кунта ҫавӑн пекех композиторӑн хайлавӗн списокӗ, библиографийӗ тата ун ҫинчен ҫырса кӑларнӑ публикацисем. Ҫавӑн пекех кунта фотодокументсемпе тата нота примерӗсемпе пуянлатнӑ. Кӗнеке 100 экземплярпа кӑна пичетленсе тухнӑ пулин те ҫакӑ ӳнершӗн пӗлтерӗшлӗ пулӑм терӗҫ пухӑннисем. Издани республика культурипе кӑсӑкланакансемшӗн усӑллӑ пуласси куҫкӗрет. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Никита Углев.